Long live, long live. ADC area 24 ghonta IPFT bondh সফল করুন। Haya khe chuba cholenai. IPFT long live. Long live, long live. Sir NC Debbarma ni upor akromon khenai rokno oti sottor greptar ma khenai. Haya khe chuba cholenai. Sir Dhirendra Debbarma ni upor akromon khenai rokno oti sottor greptar ma khenai. Haya khe chuba cholenai. Tripura Land long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Chini dabi marinai. Haya khe chuba cholenai. Shonibar tini phung 6ta te khnaini Robibar phung 6ta porjonto Santi Bazar Divisional Committee IPFT party torof theke bo bondho, obo khaijaha, bondho khaijaha. Somosto ADC area bisingo tini chwng 24 ghonta IPFT bondh. Bo bondh ni karon khe chini IPFT Supremo Sir NC Debbarma ni uporo Themrang rao akromon khemo, angkhe chini MLA Dhirendra Debbarma no bujakmo, sorkari ni samung tang thang tei bono bujakmo, boni protibado tini ADC area o 24 ghonta bondh chwng chaloklai tongo. 100% chwng chini bondh success hiye ma chwngo, twma hinkhe kuno dukan pat, kuno gari gura, kuno office adalot khulokya, tao phung chwng 6ta hoite Bir Chandra Monu Bazaro bo area o guri naidi, mungsa dukan pat khulokya, abono success. Mankhe je ei rajyo oshanti srishti khenai rao, ei rajyo somosto kisu kaham no naimaya wng tongnai rokno, borokno chini IPFT bordasto khio, twma hinkhe shanti shrinkhola bojai narwkhe chini bo ha no chwng jekhe bono mainai nangnai, chini Tripura Land dabi, chini maithai, obo somosto kisu chini.